Wafoyo paro ceke ma dhanu wodho. I penji ma mir acel, wawok i penji ma mir aryo. Keni kum kan aneno ma pol, wec ma dhanu beka weco no zo, utie i kum ang'o? Nindo pa keny, nindo pa keny. Wawok dong kum wen dhanu ma mito cidh i keny. Jube waco nia ge jwege dwogo 15, lembe tin ucungo kwa i wi jwega, jwega, jwega. Paro peri tie ang'o? Ge jwege kodi? Wabo wacidh asu 84 kun adica. Ge jwege jucidh asu. Mi paro peri, woth dwendi, i wi ka oi maeni. Awaco wabedo ucako sawa 2:30, cidho sawa 5. Sawa ne pod e didin marac. Paro peri en e lonyo. In, ka jarimbi be cidh i keny, ndhu imito ngo ke cidh inen kite ma jarimbi be dwinyo ku miel. Ya nia wedi mi ot kende remo cidhi. Ka an ciro ayungo, mi paro peri, cwal dwendi kawoni, watie karacel. Umira, awaciri. Ai, 2019, wacidh i keny i Nebbi. Ma keny ca bedo keny pa Lang'o. Gibeka nyomo nyar Alur. Lang'o eca gibino i Nebbi. Giyo givuto avuta. Nen, tena giwotho de ku basi. Givuto. Ineno. Pare bor ng'om ci pare ketho keny juvuto i iye. Pare juvuto. Then nindo moko wacidho i keny i Acoli de, waai kud i Lira, kakai ju mukende ai i Zombo malo i Kang'o ca. Gin giyo givuto. Ineno, givuto de nindo adek. Ware wacidho wadwogo ndhu, ento gin givuto nindo adek. Ni kum bor ng'om. Afoyo i mondo i program mir aryo, an ku nyinga an Hope, an kud i Lira. Lembe mir aryo eno etie bende lembe ma pire tek sana. Keny ma dhanu cidho kuno dhanu pier adi no, e rac ungo. Ber ne tie nia kawoni dong ka dhanu becidho i keny ma podi ucidho i keny ca ungo, nyo ucidho ulimo ngo jupagi nyako. Ular uketho budget mu, nia wabecibedo dhanu ma wendere ukai. Dhanu ma wendere ukai eni, cam piwa, nyo lembe mubemitere piwa kuno, ubemito sende maru kani. Umaku nyang', ukwed maber. Kodi family pa gi nyako ca, umaku gimi kiwu budget mi piny ma ubecinwang'u, jubecitimo iwu kuca. Dong wun re majeba mu umaku cwaku i gin ma jumiyo iwu. Kuno becidho dhanu 100, kuno becidho dhanu 50. Jeba mu ni kum ubecicamu piny mu, ucamu ngo piny ma ubetero. Eni dong kite ma beneno keny ma kawoni betimere kudu. Dong e rac ungo ni dhanu ni cidho, man elubere kit pacu ma kani mubecidho ie, nyo ku kit keny ca ubebedo kit keny ang'o. Ka ng'ati ca utie ku dhanu ma jurimo pare dwong', ecopo ngo ka wacu nia an dong abetero keny wi dhako para ma kacok wedi para kende. Ma kun etie ku jurimo pare ma copo konye loyo wedi pare ca. Dong gin gibicaku koyo ni nedi nia eni jurimo para, ma eno re an acwaku ngo. Kende kende utie nia, ka dhanu 15, nyo en ewac nia etero dhanu 100, ma gibecibedo nindo adi? Nindo acel ecopo tero kadi dhanu kuno wende ma rom kani, tekere kero pare ca romo. Ebigam dok aswi lema nia keny umaku dong ubed ni piny ma kudi juter, juri i nindo adek nyo nindo ang'wen ma jubewacu no. Umaku ebed nindo ma ecopo konyo kor jupagi nyako ma jutero keny, then ekonyo bende kor ja ng'ati mutero keny. Ageno afoyo. Dho Alur wacu nia dekri en e tego. Man ceng' acel daru ngo lembe moko. Ka wabecidho i keny, wedi para de maku ng'eyo andha nia ya doro mbe tin unyomo Fiona pi lapor. Gibecinyomo akwala e pirang'o? Dhanu 15 kende, yang' daru. Pa neo mira tie, jurimo na tie, umin wego para tie, umego para ma p'umin wego de gitie. Iye wen dhanu no 15 no ka kwero lembe. Ka ting' nyo kabedo ne bor ke. Ajok ma wobi jogo ca re ma ol miyo tego mi transport gi, dho dugola gi, ang'o gi, wen dhanu 15. Pod aneno ngo dok de bitimire ngo. Anyira fa ni kakani mukenuru kumeno wok woko ka maleng' ma ndi nyamera Fiona bewacu lembe no. Kud ubed ukenuru ba. Eni lembe m'uwok i kumwa wan anyira mak walu wacung de tir i dhoge kodi walu wabed lwor. Co ceke ringo giwinjo lembe mi dwoko wend dhanu piny, ng'atu m'umito ka weco dong' upe. Eni ke dong' lembang'o eni, uweciwa yau yau. Wamito ng'eyo lembe m'ubecitimere. An kud i Lira. Co ringo ngo, podi wanyami lemwa i korido, korido, wawok iwu, watie. Ndalo 50 maneri, aria, dharo le, watie. Nyamira, waringo ngo. Wend dhanu no ci, lembe moko ma bijwego wend dhanu no ci upe. Eno lembe ma dong' ukethre con i tekwaro mwa. Meno ka nang' gibenyomo in, dhanu 15 kende re m'ubino. Eni nyutho andha nia paco gin emeri. Oh. Wek giweci kudu gibed wali gimi kiwa wen mandi cakwa nindo pa keny. Ehe. Wodh dwondi. Aha. Uwoki, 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 ukadh uwoki. Kwende dong' umwonyo romo. Ang'eyo saa meno, saa ma dong' dhanu dong' bepido kot puk po cama gi kudu kec. Kot eni ukujige. Wa lembe cek kakai ba. Miel ucako kaka ubi wacek umiel eno. Bot Abel juting'e miel kakai. Dong' mito nen ni umiel miel kud Abel udaro. Ti nindo ne. Maeno de pare an de acwaku wun ni kum jeba mu re m'umaku cwaku, jeba mu re m'umaku wec lem m'utie pare eno kud uketh judiwu kakeno, an de pare maeno ayi ungo. Ni kum gin m'ubewok i jeba mu care ma binyutho nya co eni kara gigeniri. But ka ing'eyo nya jeba peri there tuc ma copo cweki ngo, kud irodh gin m'icopo camu ngo ni kum abamba ucul ng'uny piu. I nyakani, iweco calo chairman pa anyira, tap mi keny. Ke nyuth ka po maber ba kare ma cen ka keny utie i beng'wa cidhi, dwondi nyang'a. Ng'ate m'uwodho paro ya dhanu 15 kende no i rac. Eni ka con i ng'om pa Juyuda, i cik pa Juyuda na mako jung'uri ku kidi tho cen. Dhanu 15 manedi? Wedi kende kende ci ukadho 15. Jurimo ukadho 15. 15 no wabiyongo, wabiyeyra pare podi pong' pong' wa ma con. Ke dong' ujwego nindo no, dong' mako wendwa ku jujwege. Wacidh wami cwak ku gen mwa i kum kuno umego mwa ya, kuno jawot mwa ya, kuno jamer mwa ya, ma walubo to i keny ca. 15 re, pana. Eno ketho amito ngo apwony dhu Lang'o ni kum anwang'o nya abecinyotho dhug Alur para ma mit akeca kumae endi. Eni zo ubeketho dong' aciponjo dhug Alur abimeda ameda ni kum saa moko anwang'o na maka awec dhug Alur ka umaka awec ie pe. Dong' anwang'o ka umaka awec ie dhok fa mandha, afoyo group eni matek sana. Auno. Amotho wu ceke. Lembe meni mit akeca. E an ke lembe ma aweco para tie kumae, lembe moko ma nia ya arado ku judongo ucidh i keny ya dhanu 15. Ee, nyawa. Lare ngo, dhanu ndhuma, dhanu mito mon pare m'uromo. Dhanu pare mito mon m'uromo, ka lori ci lori. Ayero lemandha kum keny pare ecamu toro, icopo jurimo peri kende kende ma nang'o mito lubo toki dwong' mi tugo tugo ngo. E dong' yore, lem moko ma copo wac nia dhanu mito ya ikel dhanu 15 kende, an akwete, akwete para dak wi dak. I kum gam mir ario ma nia keny ya dhanu 15 ucidh ire. An de ku yore pa mura kai wake kwete. Pien ka nyutho nia dhanu 15 maku cidh ire, nyutho nia lem ma pol de maku dong' juthum zo de bedo pe i keny ne. So nyutho nia dhanu 15 ca gibedo, nyo dhanu abic kuno tie dong' nyo upei dhiang'. Dhanu abic utie jumoko m'ujebri ku DJ gi m'uyeyo m'ukelo system gi. Dhanu abic utie cwar nyako ku co pare moko i kume. Ario, thenge yo eni ario, kwa m'ukendo koti. So nyutho nia nang'o lem ma pol de maku juthum, awodha gi ang'o gi de gibedo pe pare, ci bino woko miyo pare piny ci ulo dok adoka. E ca kede nang'o waturo culture mwa de rombo ngo. Aneno para ngo nia keny re muketho wiya be ka yac. Piny ma pol ma wiya be timre kudu kene dwong' ma nyira eno. Muketho giyanye. Giluliri dit, wadhi kumgi no ki giyub bongo ne ma cu ken kendi ma nyang'u dhanu. Mufunga ma yang' julwongo mufunga gi, kawoni gipe, ma nyal nyal e. So in ibe kendo piny ma ting ting eno wa ng'ati wotho muneri ngudu no, en nyao lembe kumi do. Edo, eyoti, gene yot. Oh, yeah. Yo kuro jali waco pa dhanu ci pong' lori. Jumoko wanye ca Karombo. Karombo program. Atho zo ba, atho ba tinde. Mi paro peri. Dhanu ma ebo waco 15 ngo, 15 wakweto. Moko wawaco 50. Eno lembe ba, lembe wok i ker Alur. Ehe. Wamedre ku paro, woth paro peri podi watie ku sawa. Nyamo lembe acel ni wapeci jigi i sawa 4:30. Ka wadaro meni saa 4:30, then ing'e saa 4:30 cidho saa 5:30, sawa 1, wagamo dolo dhoge kuma tok cen. Podi watie asu wi wen dhanu mumito cidh i keny. Paro peri en e lonjo. Cwal dwondi, mik paro peri. Jumoko be waco podi gibepono sungu na i kona. Coto tino pero piwa na keca ba nyira. Wun i kan ya. Umego ku nyimego, wan wa, an afoyo, eni wa mir acel para mi participating, nyo mi poro lembe i group eni. Ubitimira kisa pien ang'eyo ngo cik pa group eni podi, ang'eyo abiponje moth moth. Dong' anda amito ake wodh dwonda i kum lem pa keny ma jujwik unindo nia ber acel no. An acwako lembene. Acwako lembene ke yore ma kamae. Nia nindo pa keny jubela miko con. Dong' ju m'ubekelo keny ca nwang'u ging'eyo nindo adi nyo nindo ma gibecidho i keny ca. Dong' i paro para tie ke nia piny m'umitire keny ma nang'o jukwayo ca, ju m'ubetero keny ca maku lar uter ma podi. Ka dong' nindo acel ca wanwang'e romo i yore ma kamae, nia ka dong' jula jutero piny coni, nindo acel ma jumiko ca dong' ma nyo ma jucidho kude i keny ca, eca dong' tie nindo mi yom cwiny ma dho mondo yero celebration. Ke med dwondi nyanok. Kudi wapar pi ju mukende mupe, wacung kakagi bende matek. Jakub kind dhanu ku judongo ceke m'uwinjo wa, lela pa maro e lela ma dit, ku lela pa wayo. Dhanu 15 kende rome ngo. Ka pe wen dhanu nore, mbe ba. Ka 50 ungo ci, manok na medo be 50. Manok omedo be 50. Aha, en ndhendhere ba, tin nindo pe. Paka sawa 5:30, ka dhanu becinindo. Kan idok i kavuto kawoni, ibekelo diel ma ibe pe i bang'a kakae. Tin alwong'o diel an ba. Nindo pe, lembe wok. Woth paro peri. M'uloth i ii no. Vut kude ci urwo eremi nyong'. Nang'o ju mukende wodho migi. Eyo, dhanu 15 ungo. 15 no nyaka nok. Anyong'a nang'o anyong'a. E kuno nyako ne nang'o eng'eyo ngo ka jolo welo, kuno nyako, meno duba. Wa ju ma gitero keny wadar nindo acel ni wacu, wabedo juswado, wajolo ngo welo maber. Jakub kind dhanu, an acoko dhanu ka i Wendwa le, ma ubenyame lemeni. Calu voyo wa i jwego wen dhanu no, amito lwak m'utie ka ka nyuthiu. So, dhanu 15 m'ucwako cidh i keny keno, wun uyiu, nyuth nyingi wegi. An adek, dhanu 15 owire ngo. Piny mir acel, ularo ng'eya, calu fodi unindo no. Wan wacibino bare dong' wan udul ba. Aya. Wabino udul. Kwe weci. An ka abiwaco kumae, dhanu 15 nyanok. Dak acel ku wiere tiyo. En arado, muba winjo lemeni ba ma coko. Yesu Kristo atho zo. Ma dok in iwako dhanu ba nen nang'o icopo bino wa kud athero ka nang'o wan bo benen kum kum kum. Ih! Atho zo. Afoyo paro mu, umeduru asu, lem ni nyeng'ra dok, tin re dong urwo kuno dhoge bimire ya, tin ubuketha ang'ira keca. Caku mandi sawa 2 tap, laka kwani woko ang'ero kenda i dhanu e. Umi paro, afoyo nyanyong'a nindo ma tin. En kede lundi dhanu dak acel m'uweco nede mito wec m'uyubi lembe ne ba. Nang'u nyang' de macuni kum ucucokuru dhanu dak acel nang'u peyo nyig dieg aryo. Eno dhanu dak acel ne luwic gam nego ungo mi cidho i pacu pa ng'ati moko, ku kodhi keny pa lur de ma saa moko nyang'u wi dhanu ngo. Ineno juting'o dhiang' acel, nyathi dhiang' m'ubedhoth ba jugamo diel aryo de ma juciting'o i dhu cak. Kono ineno gicokiri motokar aryo nya dhanu cidho i keny ku thwon system moko gi. Ulund ko nyami lembe de macuka keno ba. Yeri gikatho ginyang'. Dieg adi? Aryo. Umira, ibewinjo wa. Jubewaco diegi aryo kende. Anyira, nyaki dok ibenyang'a rac di nyamira, inyang'a rac di. Waci diegi kani ri leci abora. Doko malo. An abetimo, abekubo kind dhanu ba, kud iroyo lem. Moderator, eni lem pa lwak. Arado mi kingdom mwa ma dit eni. Umako ginyuth paro mege andha, lembe cwero cwinygi. Watye wan abora ka i sawa m'ubewinjo kode i simu mi bang'a eni. Ka bimigi kare koni gibijebo wiwu de ubewinjo i lem meno. Uwinjo wa? Awaka ba, jumoko giwakri kaka moko yo ca, lembuni e yot ungo. Wacako miel, bot abelo tin wating'o wamielo, miel man dok ubukur marac sana. Paka sawa 5:30. Sawa kawoni ke podi benyutho sawa adi? 4:08. Podi watye asu i wi wen dhanu pa keny. Wen dhanu pa ng'o? M'ucidho i keny. 15 pare ginyono tiendgi ma e pare. I wen dhanu pa keny ri kwa dong gibenyono kwa tiendgi ba, gikweta kweta. E Mungu. Afoyo, mi paro peri, wacidhi weng'wa. Keny ci pare dhanu 15 ungo yo. Podi kuni wi tho de dhanu beyac. Lemane jubenyolo wa ng'atu m'utho gino de ende ci eke. Mako de jukwany gibedo pe apeya. Wi tho de lem pa lipo gi mi miel, miel gi wi tho no de kabedo pe. Ero ma tap ke dong jubenyolo dhanu ne moko. Jubenyolo wa ng'atu m'utho ne pare ku dhanu moko ci ma pare ma jung'eyo ngo size ne gi. E ke juwaco diewor kano. Dhiang' macol. Kenyre pare. Dhanu 15 ungo ya. Ka waneno paco ca ber, mo jukutic ku trailer de waro watuc. Eyo. Hey! Dhanu dok utieko wec i wi ng'om. Nia podi wi tho de dhanu beyac. Mungu. Iki, paka wi tho. Opare re. E Mungu, udude kadho tie wi ng'om di ba. Hey! Wa! Lem uketha weco kumeno timere kum ci ner umira. Ima inen nya jugi ca, gikelo dhieg aryo, ku dhiang' acel, dhiang' ca de nen calo jukwanyo podi ku dhiang' mi yengo acel ma podi ubedhoth. Re jugi ca daru wakiri giai yor i dhu nam, gibino jugi bedo i, min nyako ciro kwe, uting'o lupanga, nindo ca unyoyo igi anyoya ku gweno con, ugam uting'o igi kwer, lupanga, lajwer, ucibo igi dhugola nya cai re dong umadhu no, ukokonya dong ucidh i podho ma podi udok ungo. Eca dong nyutho ang'o ni in dong ikenen? Juthuwa, adwogo kendo ubilo mondo para bedo ka senda manok. I lemandha keny dhanu 15 kende kende ber ngo. Ma thelembe ne nia ya umako kokoro jam galo wang', jam nambo gi ubedo tie ku mukero gi mukende mukende mi kind keny gi no, ma gimito sente ma kuwok i igi, ma sente ica lu ai ungo i jeba pa won awobi, ai ungo i jeba pa won awobi, ineno. Ica sente ma awobi gijoko re. Uketho i pacu ma thuwa i pa yera. Kan awobi becidho i keny, piny ma gitimo, wen sente ma gijoku ca, giwilo diel migi bedo tie, giwilo mogo, giwilo rabolo, giwilo giracama migi de bedo tie ma giwotho ku piny migi ceke. Uketho wan dong wawacu nia ya, yo kuca Arado ma thuwa dong giweco nia ya, wawotho ku ng'weny man gwic mwa ceke i wiwa, ineno. Ebedo ber ni sagu do. Kethi keny para ku jol mwa ceke, kud yegi ma amaro, ku diel ma amaro mik iwa ceke, wacamu ka god yegi ma romo abic, ineno. Pare ebedo kumeno, dong kadi nang'o wen dhanu candi ca, wen dhanu ma 50 no ber ungo ni kum eketho ucoko dhu lembe m'ubedo maber de ngo akeca. Ni kum keny mwa tie pare pi bedo ber mi kind joca. Pire tek ni loyo lembe moko mukende nogi nogi de. Eyo, afoyo. Ng'a m'ubenindo no? Wucewira ba. Wucewira, tin awacu nindo mbe. Wacako miel. Kupe uculo cai para m'umadho no zo, kata para kud anywagi para ma manda wodho ca, ubecule ba. M'uweko pe icul cul, wodh ira dwendi. Wen dhanu 15 no, icwake. Dhanu bewacu kwa, mm, mm. In ke nen maco ba, cali ni nyako, ka gicidho 90, kumi tie m'itedo tedo ne? Kumi tie m'itedo tedo dhanu 90? Woth paro peri kon nia, nindo adek, amin dhanu 90. Gidwong'. Tedo cam ne, anyira ne to, anyira ma kawon gilwong keny gimito gimiel kony miel ba. Mac weng'i ni kendi nyako ne do. An para pod abedo ling', pod aweco ngo, abicoko dhoge koni. Nindo re pe, nindo wabecako sawa 5:30. Buci, Buci boy ipe kakae. Mandi wodho dwondi, meni kawoni iswaro, urwo ibiwodho ira diel ma ibe pe. Podi atieko dhogi no rwo. Uketho awacu nia, umaku gike ginya mi lembene ka giweco wi dhanu ucaku 50 kono 100 migi, mito gike ginen the usau migi ku lim migi ni nya cwaku korgi nyo cwaku ngo, gicopo cidho kadi dhanu 500, ento gin ma gitero ca utie piny ang'o? Wek gicul tup kud iwek igi lem moko le. Gidok lwor yo ni kum gineno nya gibeweco lembe ma dongo, ento kero migi copo ngo. Ma lembe tie nya icopo tero ngo diel acel, diegi aryo, ku dhiang' acel, re wabemito cidh dhanu 100 nyo dhanu 50 kuno 70, gi eno geno lem ma tek mi tuko ka jal uru waco iri lem maeno. Nya i dhugola para ngo. Ng'wec kende dong mak iring peri ma dong kud inen ng'ei de. Ineno. Eno dong ka ma lewic utie iye eno. Bei pa nyira m'utie fix upe. An pod awinjo ngo nyako moko nya junyomo diegi aryo dhiang' acel kose 100,000. Jutero piny m'urombo, dok aryo sere mi yop ca. Cwar Nyamulia jara ma becwalo. Cwar Nyamulia cwalo en. Dok aryo wan Arado ma wacidho i keny de, watimo ajong moku pi gwokowa. Wacidho ngo i budget pa piny ma nyo jutero ca. Wan wacidho i lem, walaro wayubo wacwalo. Geno nyo waromo timo budget nia wabino dhanu 250. Dhanu 250 no romo ketho nia ang'o ni i ng'ei ku bang' nindo dhanu 250 eni camo piny mi 500,000, 500,000. Eca jucwalo andha pi nindo adek, ceng' abic, ceng' abusiel ci yenga. Jucwalo andha milion 1.5. Ucaku lembe ca. Ungo nya wajucamo piny ma jutero ca. Piny jutero ca jukwano bedo kingi. Neno. Jumie ba jal wegu ca. Kumeno. Uketho andha eno ka jukwano piny aketho. Urwonde ndhu ka maro giwok, budget pa maro de waketho bedo tong' wacoca. Budget pa wayo de waketho tong', budget pa maro kingi ca de waketho bedo tong'. Sente mo piny ma wacamo ca, eca bedo piny ma walaro wayubra ko giwa. Ungo wacamo piny ma watero ca. An juwacu ira atira, ma bedo na, ma nam pod abesomo i Gulu. Nya kan imito nyom ma yot, ma bei pare pe, cidh i Alur. Alur upego de junyomo kudu dhanu. Ka itero kajangu de gimako amaka, Alur gidieng' ungo calu suru mukende, Lang'o nyo Acoli gino, gidieng' ungo. Nyo dong' kawoni ere timba timba an gira gira de ol aneno alokaloka moko tye. Mi lembe mandha nang' nyom pa Alur goro. Ng'ati moko ma jonyomo kud upego kajangu pe, eno fofo. Ei, ng'ati anyotha nyingwa anyotha Wayongo. Keno Wayongo, birombo ngo keni. Upego kajangu, jutero wi ng'a? Nyako ena bei pere pe kumeno ewinjo. Ni kumeno tye piny ma jucayugi. Ni kum kite ma nang' wating'o kud anyira Alur. Juting'o anyira Alur ni gin moko keny nang' i Alur ubedo piny ma dhanu gidieng' pire ngo. Gin ma dhanu nang' dieng' pire maber utie nya ber bedo mi ot m'utie ni nedi. Eno gin ma nang' Alur dieng' pire matek. So gin gitie dhanu ma ging'io nya nyom umako pare ka junyomo dhanu, junyom juter piny ma her ma wany. So ju m'ubedo wotho yo kuno nang' gineno kite ma piny ma jutero ma lege lege, kite ma mandi waweco nya inwang'o diegi ario, dhiang' ario, dhiang' acel. Yi nyal pinjo no utimere de, podi kadi kawoni de betimere kaka mukende, but i Alur. Afoyo wec ma dhanu beweco, paro ma dhanu bemio. Pare ma e wi ni namba e pa wel pa dhanu m'ucidho i keny ci, dhanu waco pare sitaki. 15 akweta. Ginyono tiendgi kakae, nyono tiel abeneno pare udok, unyono tiendu pare udok umuka amuka nding' fudhere ngo. Par mu e leng', par mu e ber. Wadaro lagam mir ario, kuma mir acel. Dakika dong' dakika maromo adi? 2. Wabecimondo i lagam ma mir adek. Ang'eyo dong' ku lembe ma weco ma pol e simu de dong' saa moko ing'eyo belo mondo ende de wiye rac. Emito de mac ngo, dok kiwaco ikethe mac mi sigiri de copere ngo. Ang'eyo mac de dong' ubeng'ondowa. Mi paro peri, lagam ma mir adek ubeweco kumae nia: Awiya mathindho saga ne anyira. Umito ngo gilwong' kani i keny nyo awodha. Rundi ma eni nwang'o awodha para ka beciwok amita awiya mathindho we, awiya mathindho thindho no. Gike wok ya gicigamo transport migi kuno de thele ba ng'oya. Re en awiya m'umwodo ngo yen, awiya m'ufuyo ngo ot, ya gicigamo transport migi. Paro peri tie ang'o? Penj ma tok cen. Paro peri en e lonyo. Wadwondi, wadong' ku second moko maromo nyaka nok. Paro peri en e lonyo. Ofoyo. Afoyi makwe, umira Mugisa, abe kamito ake gam lembe peri eno. Atemo romo wang' adek ang'wen zo, kan amako dwonda kumae, inwang'o nia ya simu ne piya piya. Kiew ne doge piya piya, dwonda do piei dong', dwogo dong' pare nyiguta. Lem m'utie ma bedo kamito ake weci kum lem peri no. I kabedo mukende i thek mange ma gitie i ng'om Alur eni, pi lapor ne an amiko lapor yo thuwe pa Yera ba. I pacu ma thuwe pa Yera, i adhura ma mwa ca gi ca. Keca ka pa ot ubebino maru tedo cam, ma cam eni jumoko kelo i nindo ma pa ot ubebino, man jumukende do kelo urwonde nang'o pa ot ubino. Ineno. Then cam ma pa ot la camu ma ai yo pa gi nyaku bedo pare cai ma gigo ku gweno ca. Then urwonde, eca mi ku gweno eca ne kede inwang'o nia jakwenda de kelo cam pare, jadhumbe de bekelo. Then yor i ng'eye eca, ubitimo ira kisa ka nyo aberodho mondo moko manok iye de utim ira kisa. Ku yor i ng'eye eca, maru do kelo cam, ineno. Ma maru eno kan ukelo cam awobi camu e, awobi eno kan uwok i lela e gibolo sente. Ni kum nang'o giyeng' ma cu. Ka weco mi keny udar kede pare, won pacu kelo jol, miko jol pare. Dong' i andha, keny eni ma jube juwacu nia ya, kadi nang'o ukel piny ma nyanok ucame giwu ku nang'o ang'o giede. Inwang'o nia ya wang' ma pol, cam ma pol de tie cam ma a ungo yo pa gi nyako. Utie cam ma ai bang' mon mukende ma woko woko eno negi, ineno. Ebedo kumeno ba. Dong' elubo kite ma bedo ber utie kudo ku bang' thek ma tung' tung' eni gi. Ni kum pare i thek mwa mir Alur eni, inwang'o nia ya Jumayo kwe kite ma gitimo kudo lembe migi ukoc ku kite ma jumayo ca timo kudo. Dong' ebedo kumeno, afoyo. Kala mi nyom nya wen piny ma nok no timre nang'o timre linga linga. Ye nang'o ju ma podi ng'ec ma nzelo ca tundo ngo i bang'e. Dere wabiyudo kan iwinjo ci ber. Ka iwinjo ngo de ca nang'o pare timre ica. De an awinje ngo, pod ang'eyo de ngo. Ka kod awinjo ngo, ketha ayio kude ngo. Eyo, ajolo dhanu ceceke, wec mwa be mol ber, paro mwa be mol ber, dok amaru kite ma tin dhanu be wodho kude paro migi. Wawok i penj ma mir adek, m'ubewacu ni awiya ce donge m'anyira kudu gibed i awodha nyo keny. Paro peri tie ang'o? Awiya ni saa moko ka gimiel de in de nyeng'i mi tugu, ineno nia gin ni calu thiwe e, en kum awiya ka utie iwe pacu, gitie thiwe man ge mugisa. Dong kawoni dong, wan de nang'o waroyo ni awiya de mondi, jubewacu awiya ce asaga na anyira, kudu giwok i awodha, man kudu gibed i keny. In icali dhanu ma nyako, inweng'iri nenedi, paro peri tie ang'o? Kadi in de jal, paro peri tie ang'o? Wodh paro peri, cwal dwondi ka oi ma kawoni. Awacu tin nindo mbe, wacako nindo cako sawa 5:30. Ka wi dhanu cako ling' cako saa 5:30 eno ber. Ento ju ma wigi be ling' amonda no, urwo podi waromo kudu nurwo. Tin pod abedaro adolu dhok weche wabiromo kudu nurwo. Wucako culo diel para acel acel. Weche awiya, wakanyeng'o nia oro no cak adi. Awiya m'ucako oro adi ca? Ngo oro aneno defilement, geno kuni gi. Oro 16 juweko jutwio ngo, dong awiya m'ucako oro adi ca, jakub kilembe ke nyang'wa. Ma tine to nindo mbe ba, nindo pe dhanu para ucie wira yo. Kon abekwoyo pare wi pi wi dhanu zo, pi ma ng'ic, pi koth e, abekwoyo wi dhanu. Nindo pe, awacu wawok i penj ma mir adek nyo nyamo lembe mwa ma mir adek ubewacu nia, awiya ce donge m'anyira, kudu gibed i awodha, nyo ke keny. Paro peri en e lonyo, cwal dwondi ka oi, mikiwa paro peri. Afoyo. Afoyo. I kura pa jalur de, awiya ma nyir ma thindho giwok ungo i keny. Giwok ungo. Ento dong pi kura mukende ma dong udaru ni ka mondo iwa, kura pa suru mange ma dong wadaru ni ka lagu ire, ma ugam uketho lembe maeno gi ucako ka betimire i keny pa jalur. Lembe maeno ne girac. Wakwayo jurutela mwa mi ker Alur umaku ginen nia ya giwok ku yore moko mi rweyo lembe maeni negi. Kan anyira bewok i keny, u kan anyira bewok i awodha, giwok wang' acel anyira ma dongo m'ucwiny eca, ku nyaku negi. Lem moko mi caka kelo anyira ma thindho gi nia ya jukesai ka nyako. Kare ma yang' con lem maeni negi gipe. Gipe. Dong lem maeno ne para awiya ma nyir ma thindho no maku ngo giwok i sawa ma eca ne i awodha eca ber ungo. Gibin, gin pare jo m'utie awiya ma anyira ma thindho, kuno nya awiya ma thindho bineno anena, ento i lem moko mi cako ka biwok gino, ba eno gi kura mwa ngo, eno gi kura mwa ngo. Afoyo. Adwoko fofoca motho kendo. Lembe meni wotho ber akeca. Etie ponji ma dupa, etie ponji ma leng' mi tugo tugo ngo. Kum wabedo ku ba ng'at acel acel watie i kabedo ma tung' tung'. E wan Alur eni ke dhanu ma pol tie ma ging'eyo ngo kura pa Lur ne mandha ne tia ging'eye ngo. Kadong lembe meni ubeyabu wang'wa kite m'upore cande ca. E calu ma jadwong' Eric uweco nia ya, lem m'ukelo awiya ma thindho kawoni eni tie pare piny mukende ngo. Kawoni eni dong giting'o anyira mwa kawoni uting'o ku lembe ma gibuneno ma tung' tung' i ng'om pa dhanu, giting'e dong' gidok giluthe i culture ma mwa ma wan Alur eni dong' de. Ma tama migi tie pare kawoni do paro pa sente daru kabimo paro pa nyira mwa ciki ciki. Awiya ma thindho m'ubino kudu ubiwok kud i awodha eno giceke. Pare kusaka dong' ucek aceka. Kum ku ba group m'ububino umito koko ro umikigi piny moko bedo tie, ma gin gikwano nia ya kune transport nondi no. Transport ne mi ai kani mi cidho kakani. So, etie yore moko ma gibeko kudu sente i kum dhanu ma ke eleng' ungo, gitie ka exposing awiya i lembe ma rac. Ma yang' dhug Alur moko bedo wecre yang' con, ma wadongo adonga ma juwacu nia ya, ma julwong'o i keny ci nang'o genere. So, dhanu ma bino i keny eni, arado ma bino i keny eni, ku ba ng'atu acel acel bino pare ku tama ma pare gire. E dong' awiya eno gi umito judongo mwa gisaa yore ciki ciki, ma ka gicopo ka timo lem moko gijigo lembe ma nia awiya ma thindho bedo woki i awodha nondi no. Ka nang' gicopo jigo there nang'o leng' mi tugo tugo ngo. Afoyo. An awacu nia, penji mane, lembene ma mir adek re, tin kawuono akeroyo dhoga bedo ling' uromo. Giwacu nia awiya ci donge ma nyira kudu gibed i awodha. Akweto. Keny ma kawoni donge dong' inwang'o ka tek dhanu ne kwa ma nyang' migi nok keny ne moko ma mi yori caro caro no. Awiya ma cidho ku awiya ma thindho. Asaga na awiya ma co. And awiya ma co eni dong' lembene moko ma juwacu kuno bedo mi ot no. Podi gimito giwacu anda ka cidhwe, ng'ati miyo kume nang'o ng'ati tucungo kadi oro 18, nyathin nang'o podi nep. Nia en de keci neno lem mi keny, nyathin uyiu pi ni furo kadi koya podho pa ng'ati, ni cidhi keny. Aya, dong' nendo, eci nwang' nyathin. Nyo ng'ati moko mi size pare, inwang'o nyathi ma tidi eni ba, umito rodhre cuno in ng'ati ma dit eni de, re nia nang'o eneni nia kumi nyaka nok. Un uco eni de, unen awiya ma co m'ubucidhi keny, oro mi gin adi, size migi adi, wang'gi tegni, gitero lembe nedi, upengo nia gimak lem moko ci, koni gikadho pare, wang'gi cidho lero kadi koni thero ngo re, ethum, kaka edar, upe, akweto, awiya ma co de, wunen oro migi, upengo nia jucok moko ci tekere muyie joku sente, akweto, maeni rayiu para de ngo, akweto. Ka pir awiya ma thindho no re, keni wacwako ngo. E lem m'utie nya ceng' mandha nang'o mako. Nyamulia ma jutero keny pare ca, ucok adiyo wadi. Remo bedo tie, adiyo wadi na nyira moro mi giromo. Ma cik de cwako nya ubedo tie. Re kawono awiya ma thindho moko re lundo dongo. Ma gilo gigo korgi lembe, e ceke ti wi juru nyuru mako ng'i dhanu eni gi. Ka pir awiya no re, eno moko judongo neno gin. Lembe ma gamo loya dong' zo bedo lembe mir adek eno. E tek ira man ang'eyo de ngo kaka ni umaka gamo. Ento kite m'aneno kudu, ka wawinjo maber lemo ma nyamegwa Fiona weco no, eweco lem andha. Kodi juketh kwanya anyira ma thindho m'ubewok i keny. Uketing' nya awobi kawoni ka uwinjo lem pa nambo. Nyathin m'ucako oro 13, uyio pi ni timo leja i level moko kende kende mi nwang'o sente mi miyo ajok. Mi nwang'o sente moko m'ebewotho kud i kume. Mi cidho ka ma nambo ca tie ie. Mi cidho kite ma mani ng'ati moko waco i question namba 1 cande ca nya, keny dhanu cidho mi yungiri, mi kuvuga, mi luliri. Lemandha. Eca dong' ng'ati nwang'u chance ma nya tin atimo lembe moko ci m'unen kum kare nenen ira eni. Nyathi sende pare m'egwero, ma nang' eni i pacu ecopo de ngo ka timo piny moko, nyo ecopo ngo ka konyo jurunyodo pare. Eyenyo yore zo m'enwang'u ku sente moko me ecinyuthere kudu. Ku nyathi kong'o moko dong' emake di i cinge, bongo ne nang' jukendo i there adek. Ku kodhi ruk ne ma kawoni m'ubino fitting, man di podi juwanyo anyira re ma kendo bongo ma ceko ceko, nang'o jukendo bongo ca bemulo there adek, damage, fitting, kun ang'o nigi. Dong mito juyar i lembe eno kud ikwa julok lembe wi anyira, kud ikwa juketh lembe nya anyira re m'umaku jutir. Jutir dhanu eni thenge aryo aryo zo, kara junen nya alokaloka bibedo kakani. Kawoni ka juwacu juketh wang' kwa i kum anyira, co wigi gam bedo tek calu kok. Ajik akeno, an kud i Lira. Nyuthigi cu kadhu giyeu. Nyuthigi nyamera, nyuthigi cu. Giwacu kwa man nia pisi dir pa nyira ma cidho i keny. Kawono undo nyang' undo co de kan ucidho i keny a pisi dir m'utie. Uyuburu cucu. Uyuburu cucu, sende m'umito ngo kud utho manano. Wecne moko kwa nang'o weco yo kuno. Podi an kono abiwodho moko m'ulony nyaka nok i iya. Nang'o udong' sawa 5 gi nyo m'uromo 5 ku nusu ma nyaka nok. Adolo dhoga caki namba 1 ajigi namba 3. Aweco mi iya, an awacu abedo ling' ungo. Co ukendo kwa kuno damage bongo ne kuno nang'o jutimo fitting yo. Eyo nang'o ywaye piny i there adhigu yo. Nyathi kong'o moko nang'o mako i cingu, nia dong' iloyo zo. Is. Afoyo juwinjwa. An kite ma abeneno kudu, nyathin ma nyako kan ijaranyodo icaku katiro nyathin con ma podi nyathin, nyathin winjo dwondi. Etie kite ma jaranyodo miyo kare ni nyathin. Kan iweko nyathi peri nia ubed ucidho neno awodha, ma cen nyathin ubed neno miel ber, en de ewacu ewuoki ma nang'o podi saa pare romo ngo. Jubed jucer awiya ma thindho, ma nyir ku ma co zo, ku gibed gicidh ka neno awodha, kadi anena de. Wa kud waweci ku i wi lem ma nia anyira wok i keny, uwok awoka i keny. Jumoko gicidho, gici gineno awodha, ka gineno awodha, e gam yang'ogi, ma cen gin de gigam gicaku wok i keny, ma nang'o podi oro migi romo ngo. Dong' wanen nia kud wabi wayiyi awiya ubed ucidho neno awodha m'anena de, wek kara kud ginwang' ponji ma reco enogi. Afoyo. Abedo woko, amito ngo nindo ubin i wang'a ni kum lembe e ber dit. Abenwang'o lem ma beco kakeni, koni kan abedo i ot mara abinindo, abedo woko. Dhanu e ba, dok i jufoyo unyang'ara dit. Mungu mito gwoku ira ba. Amaru we. Yani abedo i lela. Oh God. Aha. Lem pa nyira ma thindho ma nep ku co ma thindho ma nep no re lembe jai, ekwetiri. Eno rombo ngo, ekwetiri andha, eno lar ngo. Ayenyo afoyo dhanu ceke ma gimiyo paro migi. Icak i penji ma mir 1, ituc i penji ma mir ajiki. Dhok wec mi dhoge kende kende, ecopo romo ngo. Wek Mungu remo dwok iwu mugisa kud agoro. Pi thuolo cwinywu muyabo, pi ketho ka oi maeni ebed ma lieth muloyo zo. Lembe ma tine, unyang'a rac dit, jufa unyang'a, paro mu dok ubemiwa ng'ec, ubeyabo wiwa. Ubeng'eyo lembang'o m'ubeai i cwinywa wan arado. Asaga ne pi lembe mwa ma tin m'ubewacu lem pa keny. An gira gira, i penj ma mir 1 m'ubewacu nia, nindo pa keny jujwege, meca aweco wie ngo. Penj ma mir 2 m'ubewacu nia wen dhanu cidho 15, meca de aweco wie ngo. Lem para tie i lemandha ma mir 3. Awiya, an para awiya no tie peko para ba, ing'eyo amaro awiya. And ebedo ber ka tek nyathin udongo i kura maber, i kura mandha, m'upore, caki nyathin ndet ni tuc meci doko ni dhanu ma dit. Keny no en awiya kende ngo. En e ginde, awiya ma nyira kende ngo, awiya co de. Inwang'o awiya ma nep, calu man alar aweco kaka moko ca. Inwang'o gimito awiya ma nep, gilwong'o nyathi ma podi ma tidi. Lembe na nene ka ka mukene ngo, ka ma bor ngo, utimre i thuwa. Maneno nyathin ma nyaka nok mi oro 14, umiyo kume ubefur ang'o? Koya. Re judongo awobi ca giyio nia nyathin ca mito cidh i keny, ma ecidho de i keny ca. Dong icopo paro, awiya manene di ma wabewodho? Awiya kwa m'unyothere, awiya kwa ma lembe dong wigi nyothere, lembe nyathin ma nyico. Dong nyathin meca kecidho, lem marac. Lem, wek awaci con ng'a, Jackie Sakanja man wac nia, piny ma judongo becamo rawiya dwoko mir ang'o? Mi tugu. Eca tap ecineno lembe eca ba, ii, lembe kathe lembe mi tugu. Emako. Eca de ubekelo ang'o? Ubekelo yac pa wiya ma nyira. Ecopo timere ngo saa nica mi keny, ba nyathin ubedwoko lembe ca wie. Edong caku time kani i kind paco, nyathin ma ng'a? Ma nyico. Dong an ywak para tie nia, kan jubecidho i keny, wuter keny ne, wegi keny ne, wukunen awiya ma co m'ubeter i keny. Lembe ma mir ario, ju ma ngbala ngbala ma cidho i keny eni de, gicidho ku lem ma nia, sente para cidho manan ngo. Nyo en adi etie nyo lem mi thekwaru etie nyo umako kan icidho i keny ci ibed ku nyako be. Abepenjo penji ba ugam ira penji wun uco. Umako ibed ku nyako be. Nindo moko abedo ka cidho ka photocopying piny para moko. Jal acel jok ce, amula dhik, amula dhik, amula, ii, ang'o? Won dhako ba. Won dhako. An piny ca winjere ira lik. Ewinjere lik. Dong niwacu wun uco kan wucidho i keny pare be. Abila, an amito abila, ubil ndhu, iki. Wakang'eyo nia cidho i keny wabelwoko jaremo mwa, wacimiel amiela kende, wadwogo. Wakuwek lem moko mi bil no. Jumoko to inwang'o judongo eni m'ucidho i keny to giweko anyira madongo mi keny eno ba. Gicako sayo manep moko m'umondo i kadi m'umiero awodha, eneno wang'e dieceng'. Dong ediyo uthieno nia ang'o? Abila. Wun awobi madongo ende, uworuru kadi wucidho i keny. Kadi wucidho i keny, dong inwang'o kumadho kong'o no, dong wiwu dong unyothre. Gweno kadhu de ceke kadhu i tok gweno. Ukunkun ukadhu de ceke i tok ukunkun. Iki yani. Uworuru wun awobi madongo eni. Anyero ni gibeyacu ngo kwa kud awobi mathindho. Moko ma nang'o mathindho thindho m'ubedo i ng'et the ot eni ceke ukadhu wara kong'o de dong wek kud bemadh kong'o kucidho i keny.